Владимир Дмитриевич Слепцов ахтыытыттан быһа тардыы. Биһиги ийэбит бэйэбит сиирбитин таһынан ордорон кириэн уонна үөрэ оппутун илиистэргэ хатара-хатара ампаарбытыгар икки хоппону толорбута. Бу кыһын сиргэ хаһаннаҕа буолуо. Ити курдук аһыыр эрэ туһунан саныы сырыттахпытына, атырдьах ыйын ортотугар эмискэ хоту оройуоннарга көһөрөр туһунан сурах кэллэ. Онтон туох да мала, тойо суох көһөр буолбуппут. Барааччыларга аара өйүөҕэ диэн ааттаан сүөһү өлөрөн эт түҥэттилэр. Сайыны быһа аанньа аһаабатах, бурдук диэни сиэбэтэх дьон хата өйүө эппитин кэмчилээн сиэн сэниэ ылан бардыбыт. Үс күн хомуммуппут аатыран баран түүннэри-күнүстэри айаннаан Бэстээххэ тиийэн балаҕан ыйын сүүрбэтигэр диэри сүүрбэттэн тахса хонук талахтар быыстарыгар аһаҕас халлаан анныгар олордубут. Аспыт буспут эт. Балаҕан ыйын бүтүүтэ барыахтаах борхуоппут дьэ кэлбитэ. Аһаҕас таһаҕас таһар баарсаҕа симэн Эдьигээҥҥэ илтилэр. Биһиги ийэбитин кытта түөрт оҕо, мин тоҕус саастаахпын, балтым түөртээх, улахан быраатым үстээх. Кыра быраатым аҕыс ыйдаах дьон барыстыбыт. Дьэ бу аата фроҥҥа балык бултаан туһа биэриэхтээх үһүбүт. Эдьигээҥҥэ тиийэрбитигэр хаар түһэ турар этэ. Биэрэк кумаҕар түүннэри сүөкээбиттэрэ. Айаммытыгар кыра кырыымчык этинэн аһылыктанан тыыннаах тиийбиппит. Попов Петр Гаврильевич Күҥҥэ үлэлиир киһиэхэ 400 грамм, үлэлээбэт киһиэхэ 200 грамм мээкки бурдугу биэрэллэрэ. Тиит мас сутукатын сиирбит. Туох таҥастаахпытын, иһити-хомуоһу, туттар тэрили олохтоохторго барчаҕа, сымаҕа мэнэйдэһэрбит. Чаас да харахтаах кылгас, иэнэ суох холкуос киэнэ кыл муҥха баарынан харса суох муҥхалаабыппыт. Элбэх балык кэлбэтэҕэ, былааны толорботохпут. Кальвица бөһүөлэк чугаһа Маандай диэн улахан, төгүрүк, ортотугар арыылаах күөл баар, онно муҥхалаабыппыт. Олохтоохтор улахан муҥхалаах этилэр, күһүн олору кытта кыттыһан сылдьыбыппыт. Син биир балык кэлбэтэҕэ. Олорор сирбититтэн үс көстөөх Таакыма Маандай диэн киһитэ-сүөһүтэ суох улахан күөллэргэ кыһыны быһа биир да күн өрөөбөккө муҥхалаабыппыт. Ол дойдуга сыыр диэн суох, барыта маарыкта курдук салҕанан бара турар. Улахан күөл мууһун хаарын тыал хастаан үрэн кэбиһэр. Оннук хаара хастаммыт муус биир саһаан гына халыҥнык тоҥор. Күн аайы оннугу тэһэҕин. Катакинов Кирилл Михайлович Партия обкома 1942 сыллаахха хоту оройуоҥҥа балык бултааһыныгар күүс өттүнэн көһөрбүтэ. Чаачыгы колхуоһу кытта ардах, хаар силлиэ быыһынан наһаа эрэйдээхтик айаннаан Кэбээйи оройуонун Куокуй диэн нэһилиэккэ тиийбиппит. Кырдьаҕас оҕо, дьахтар өттө олус хотторон илистэн тиийбитэ, аара суолга өлүү да баара. Тиийбит сирбитигэр олорор дьиэ диэн суоҕа, эркинэ сууллан хаалбыт сүөһү хотонун биэрбиттэрэ, ону оҥостон сааҕынан буорунан сыбаан, оҕо-дьахтар оҕонньор өттө сүөһү курдук симсэн биир хотоҥҥо кыстаабыттара. Ити кыһын тымныйан, сыыстаран өлүү элбэх этэ. Мин дьиэ диэни көрбөккө, кыһыны быһа Кэбээйи араас күөллэригэр балаакканан хоно сылдьан балык бултааһыныгар үлэлээбитим. Сарсыарда хараҥаттан киэһэ хараҥа буолуор диэри мууска сылдьарбыт, күнүһүн аһыыр түгэн да суох буолара. Киэһэ хараҥаҕа күөлбүт кытыытыгар тахсан хаар күрдьэн, мас хаалбытын тэлгээн, балааккабытын туруоран балык буһарынан сиэн хонорбут. Эрдэ хонук сири бэлэмниир киһи муҥхаттан ордубат этэ. 1942 сыллаахха сут-кураан буолар. Түөрдүн биир, түөрүн икки сылларга Лампаарыкыттан Жданов аатынан холкуостан бастыҥ ыччаттара сэриигэ барбыттара. Онтон ордубут дьон Кэбээйигэ көһүүгэ барбыппыт. Аччыктыыр, тоҥор эрэйин түөспүтүнэн тыыран, балык булдугар сылдьан, былааммытын аһары толорон куорат Бочуот дуоскатыгар киирбиппит. Холкуос председателэ Баишев Петр Петрович сатабыллаах дьаһалынан, олорор оҕоҕо, дьахтарга, кырдьаҕас дьоҥҥо. көмө хаһаайыстыба дьоно диэн лимиит бурдук бэрдэрэр гына кэпсэтэн, дьонугар үлэни кыайбат кырдьаҕастарга, оҕоҕо улахан көмөнү оҥорон өлбөккө кэллэхпит. Мин ийэм олохтоохторго аҕыйах киилэ бурдукка мэнэйдэһэн солко курун, ырбаахытын, көмүһүн биэрбитэ.